МЧС пасйӧ Комиын пӧжаръяс кузя серпас лёкмӧм. Ноябрын сотчисны квайт морт. Тайӧ куим пӧв унджык кольӧм восяысь. Медшӧр помкаыс — викӧд лёка вӧдитчӧм да куритчӧм. Пӧсь ноябрь йылысь Павел Королёв. Театр пансьӧ пӧрччысянінсянь, а кусӧдчан часть — диспетчерскӧйсянь. Буретш татчӧ звӧнитӧны Сыктывкар да карбердса посёлокъясын олысьяс. Специалистъяс оз прӧста вочавидзны звӧнокъяс вылӧ, а котыртӧны уджтӧ билы паныд водзсасян отделениелысь. Ӧти минутӧн диспетчерлы колӧ бура кывзыны повзьӧм мортсӧ, а сэсся ыстыны кусӧдчысьясӧс бырӧдны неминучасӧ. Пожарно-спасательная служба. А тайӧ билы паныд водзсасьысьяс нин. Сюжет снимайтігӧн воис пӧжар йылысь юӧр. Та вӧсна кусӧдчысьяс ставсӧ эновтісны, тэрыба пасьтасисны да пуксисны кабинаӧ. И гӧрд машина тӧвзьысис сиреналӧн шы улӧ карса уличьясӧд. Мӧд судтаса балконысь пуркйӧ сьӧд тшын, вӧлӧмкӧ, ӧзйӧма патера керкаын, мый сулалӧ Сысольскӧй шоссеын. Ставнас сотчис 16 квадрата метр, кусӧдчысьяс мездісны 15 мортӧс. На лыдын нёль кага, а нӧшта понӧс. Ставсӧ кусӧдісны, некод эз доймав да пӧгибнит. Мый лоис помканас, лоас тӧдса сёрӧнджык. А сэк кості ноябрын биын пӧгибнитіс куим пӧв унджык морт. Кызвыныс код юрӧн куритчӧм бӧрын. А локтан вежонын Комиын ёна кӧдздӧдас. Та вӧсна мездысьяс нӧшта ӧтчыдысь корӧны республикаса войтырӧс кывкутӧмӧн ломтыны пач да вӧдитчыны шонтан приборъясӧн. Оз ков кольны вой кежлӧ югъялысь гирлянда, медым выльвося гажъяс эз помасьны пӧжарӧн. Видзны асьтӧ да матыссаястӧ нӧшта отсалас тшын эрдӧдан датчик. Довольно эффективным средством обнаружения пожара в настоящее время являются дымовые пожарные извещатели. Ёна отсалӧ би да тшын эрдӧдан датчикъяс, абу донаӧсь, пуктыны зэв кокньыд. Узигад юӧртас пӧжар йылысь. Быд во кӧдзыд поводдя да выльвося гажъяс вӧсна содӧ пӧжаръяслӧн лыд. И специалистъяс нӧшта ӧтчыдысь пасйӧны: колӧ виччысьны неминучаысь да кывкутӧмӧн вӧдитчыны биӧн. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.